Halo teman-teman, ini dia 10 hewan yang bisa terbang. Burung elang. Elang merupakan hewan yang dapat terbang dengan mengepakkan sepasang sayapnya yang berukuran besar. Elang merupakan hewan unggas yang termasuk pada ordo Accipitriformes. Kunang-kunang. Kunang-kunang merupakan hewan sejenis serangga yang termasuk pada ordo Coleoptera yang dapat terbang. Dengan mengepakkan sayapnya yang pada bagian luar bertekstur keras. Lebah. Lebah merupakan hewan yang dapat terbang dengan mengepakkan kedua pasang sayapnya yang berselaput. Lebah merupakan hewan berjenis serangga yang termasuk pada ordo Hymenoptera. Kelelawar. Kelelawar merupakan hewan yang dapat terbang dengan mengembangkan kedua kaki depan berbentuk selaput sebagai sayapnya. Kelelawar termasuk dalam hewan jenis mamalia yang berasal dari ordo Chiroptera. Capung. Capung merupakan hewan serangga yang masuk pada ordo Odonata yang dapat terbang dengan sepasang sayapnya yang berbentuk tipis. Nyamuk. Nyamuk merupakan hewan yang dapat terbang dengan mengepakkan sayapnya yang tipis dan kecil. Nyamuk merupakan hewan serangga yang termasuk pada ordo Diptera. Belalang. Belalang merupakan hewan dengan ukuran kecil yang dapat terbang menggunakan sayapnya yang dikembangkan. Belalang juga merupakan hewan serangga jenis herbivora yang berasal dari ordo Optoptera dan subordo Calivera. Angsa. Angsa adalah anggota terbesar dari famili Anatidae dan merupakan salah satu burung air terbesar yang dapat terbang. Angsa terbang sampai ketinggian lebih dari 7.000 meter. Jika dibandingkan, tekanan udara di ketinggian itu hanya sekitar setengah dari tekanan udara di permukaan laut. Kupu-kupu merupakan hewan yang dapat terbang dengan mengembangkan sayapnya yang berukuran lebih besar daripada tubuhnya, serta dikenal sebagai salah satu hewan yang dapat menyerbukan tanaman. Tupai terbang. Tupai terbang dapat terbang dengan mengembangkan jaringan kulit tipis yang membentang dari kaki depan dan belakang. Kemampuan terbang tupai terbang ini membuatnya berbeda dengan tupai pada umumnya yang tidak dapat terbang.